Bedîa ez zanim ku hûn komela ku hebû bi navê Komela Jinên Malbata Haco ji bo alîkariya xwendevanan, xwendevanên zanîngehê li welat. Ez dixwazim nas bikim ev komele kengî hat damezrandin, kengî çêbû û çi pêşkêş kir ji xwendevanan re û dikare bibêje çend xwendevan we alîkarî bi wan re kir û gelo ev komele hîn heye ya tune ye? Heger pirsên pir bûn tu li ser hinka bersivê bide dawî ez ê dîsa ji te re bikim ji ber ku min pir kir. Xweş nabe. Ya pêşî ez dixwazim bêjim li sala hezar û 2008 de me jinê Mela Heco em êl Swêd me bi hev re me civînekê li Sandviken çêkir û me biryar da ku em dest pê bikin destpêkê em pera bidine hev ta weke bê meblexekî perekî baş destê me de çê bi hê berî em gava pêşî bavêjin. Û me li wê derê em bawerikim nêzîkî 40 jinê em hebûn yê yê malbata Haco. Heta 2009 payîza 2009 me dest pê kir me du xort dest yanî ê ku dest bi zanîngehê kirin me dest pê kir pera ji were şiya. Me bi duduwa dest pê kir. Her heyv 1000 kron me ji were dişiya. Ew 1000 kron perekî gelekî baş bû. Yanî têra hemû tiştê wa dikir. Û havîna jî me ew dikir ew jî her du heyvê havînê jî ke erê zangeh nebû bes ji bo na kitêbê wa ji bo mesrefa wekê destpêkê têra wa bike. Bibûre ez ê te vir bisekinînim. Bele. Berî her tiştî. 1000 kron ez zanim her 10 kron biyorekeyî ne. Ha. Her. 1000 kron we diçand ji duware? Ji kî re? Her yekê 1000. Her yekê 1000 kron me jê re dişiya. Hingî du kesa re. Erê hingî na na her her xwendevanekî 1000 kron bû. Yani du xwendevan me 2000 kron dişiyan ji wara. Ha baş te hîna negotî çend xwendevan in dêmek. Fermo Me ji duduwa dest pê kir. Me ji duduwa dest pê kir. Me ji duduwa dest pê kir heta bûne heft kes. Ji wan çar keç bûn, sê xort bûn. Û xwendina we jî kê hemû xwendina bilind bû. Li vir ew ê wa jî hene bes ez naxwazim nava bêjim. Ê ku ê ku tib dixwendin yanî medisîn, yê ku medisîn teknîk dixwendin, di do jê hendese dixwendin, yek jê ew beytar bû yanî weke bêtextoriya heywana bû. Yek jê jî ki edeb îngilîzî dixwend. Wa yanî heft xortê me berdewam bê ku kêmasî bikeviyê de me her heyv hingî yek ji me jî li wê derê bû keça me min ew li Sûrî dima ew pere me jê re dişiyandin her heyv teslîmî we dikir. Bê ku te eksîlik û xwendina xwe bi serfiranzî jî kê xilas kirin. Hemû ke ê tawî ez bawer kim di 2016 de yani xwendina xwe temam kir. Dîplomê xwe jî ji me re şiyandin. Swêdê dîplomê xwe jî ji me re şiyandin. Lê mixabin hinekî li rewşa Sûrî ku xirab bû piştî ew şerê ku kete wê derê zanîngeh hatine girtin, kesekî nema karîbû herin bixwînin heta xelkê baz da ji wê derê me nikarîbû wê berdewam bikin mesela alîkariya xwendevana. Lê me berdewam kir me perê xwe dane hev. Bi hemû awayî me dixwest em alîkarî bikin. Di 2013 de grûpek ji jinê me çûne Kurdistanê li Hewlêrê bi Sînem birê Sînem Bedirxan re hevdîtin çêkirin. Li wê derê ji kê perê ku habûne hev hinek jê di kontoyê me de mabûn ji ber ku xwendevan nemabûn. 84,000 kron. Ji bo 14 kesê ku ji Rojava baz dabûn ê penaber ku hatibûne wê derê dixwendin 14 keç ku wa pera li wanakê bela bike. Peyre 2014 de dîsa 45 malbat ji Tirbespiyê her keskî ji we bi perê hingî 21,000 weraqê Sûrî dane we. Bela kirin li we. Ev kîjan sal bû? Ev 2014 bû. Wextê ew teqandin li Qamişlo çêbû. Dîsa ew perekî baş me dane hev. Ev ne me neêjine yanî ji gelek ciha de tebî ew zilamê yanî ê mêr jî kir vê ji vê malbatê wa jî gelekî alîkarî kir. Bi perê hingî 6 370 000 me şiyan da li Qamişlo. Ew kesê 47 malên ku şehîd dabûn di wê teqandinê de. Ew pere li wadakê belav kir. Dîsa 2014 de di heyva Gulanê de li vê derê me weke galakê te dî ew çi bêjine de ew hefla xêrî ye ku dibêjin. Me wê çêkir li bajarê Sandviken li wir jî kê 54,000 kron berhev hatin. Ew kire 1 466 000 Sûrî. Me wan jî kê şiyan ji xelkê xwe ya Qamişlo Tirbespiyê. Belê. Peyre 2020 de nêzîkî 20,000 kron ew xortekî seqet hebû, kursî jê li divî bû, ew kursiyê çi dibêjin evê ser kehrebê ku diçe. Her jîkê nêzîkî 20,000 kron kirine 1 300 000 weraqê Sûrî. Ew jî ji ware şiyandin. Ev ne ême vêca her grûpekî ji xwe re weke bê va aktîve dikir. Em nema weke komela dirûniştin. Yani ji va jinê me ji keçê me wenakê va aktîvîtêta dikirin. Di 2020 de dîsa 40,000 kron alîkarî şiyandine ji bo ew xelkê me penaber yê ku ji Serê Kanî û Kobanê bazdabû. Ji ware şiyandin. Yani ev tiştê weke bê ê nuqtê ew in wekî dî jî kê gelek cara di 2020 de dîsa alîkarî weke çi dibêjin de miûnat ze bi erebî bêjim daw kirin şiyandin ew jî kê li Tirbespiyê li 47 ne 45 malbata bela kirin xwarin. Piştî hingê li Qamişlo alîkarî divî bû şeş kes yê ku pêwîstî emeliyata bûn û weke bê derfet nebû ku karibin ew bikin. Ew jî kê 5600 kron kir ji bona şeş emeliyata. Her emeliyatekê hingî dikire 150,000 weraqê Sûrî. Wekî dî tiştê biçûk jî kê hene bes weke bê weke bê bigiranî min xwest ez vanakê va nuqta bêjim. Komela niha ne aktîv e di warê weke bê ewa xwendevana de. Bes yani va kar û xebata dike bes em niha sekinî ne weke berê ne aktîv in ku em xorta bidine xwendin. Tu li ser komela a komela jinên Mala Haco dibêje. Belê, komela jinê navê wê Komela Alîkariya Xwendevanê Kurd. Baş e. Demek em karin bêjin ana ji pê vî ewana tu wego çar heft heb bûn, çar keç bûn, sê xort bûn ne ê xwendevan ê zanîngehê. Ê zanîngehê, ê ku teva xwe nexwe xilas kir. Heft heb bûn. Heft heb bûn. Bi hemû ne? Erê erê. Hemû di van sala de heft keç ji 2009 heta 2016. Ê talî 2016 xwe nexwe xilas kir, ez bawer kim ew jî textorî xilas kir. Nav hemû li cem min e bes ez naxwazim weke bê ew navê wa keç û xorta hemû hene. Bi xwe ez jî ez jî naxwazim silav ji wan re ew heft kesana ku û mala Xwedê ava spas ji we re ku we we karîbû hûn vê alîkariyê bi wan re bikin û bibin xwedî baweriname û zanîngehê xwe xelas kin. Û ew jî ew bawernamê wan bi xwe ê me ne yanî ji doza kurdî re ne çilo be Pêşketina civatê de ye. Ji ber ku ew em ne bi minet ne bi tiştekî ev tiştekî daxwazî wa jî karekî mezin kiriye. Wa jî emek daye. Yanî ê ku 5 sal e, ê 6 sal e, ê 7 sal e di zanîngehê de xwendin û heta ku gihatin we dîplomê xwe standin em weke bê gelekî bi wa serfinaz in. Xwezî hê bêhtir jî kê hebane. Heke ew rewşa Sûrî neketibane wî warê xirab de me belkî me ev reqem gelekî bilindtir kiribane. Bes ez hêvî dikim di pêşverojê de careke dî em dikaribin dîsa dest pê bikin. Ez ê piştre bêjim cediya ew ê de çi vedanî. Baş e, ev tiştekî wilo gelekî baş e. Ana min dixwest pêş pêşî ez û temaşevana jî vî hawî nas bikin. Li ser şagirtan yan bi erebî jê dibên tullab me nas kir ku ge heft şagirt bi xwendin hatin dan. Di dema ku diçûn zanîngehê dema havînî dijî meh bi meh alîkarî bi wan dibûn ra xwendina xwe bi dawî kirin. Piştre ev komela Alîkariya xwendevanan ê hindir dem dîsa em dibêjin ê hindir ew bû bi rengek din ji ber ku rewşa me li welat gelekî xerab bû teqîn çêbûn wek li Qamişlo em nas dikin gelek pekrewan çûn û hûn jî te got me alîkarî bi malbatê pekrewanan şehîda kirin Piştre çi kesê giş Kobanê peraber bûn û serê kaniyê 100% û nikarin hemû hemûan alîkariyê bikin ji ber ku ev dewlet jêr dibên incex dewlet karibin ji ber ku bi sedhezara bûn lê karekî gelekî rind e û karekî gelekî baş e. Te got dawiya dawiya vê komelê kengî bû kengî ev komele ez nabêm herifî ew ja bû çalakên we bû bi rengekî din. Ha rast e. Ew ji ber ha heta ew ew di ber wan xwendevana de dîsa perekî baş digihan vê perê me zêdetirî ku em bişîne zaroka re çêdibûn. Bes ji ber ku rewşa wir xirab bû me nikarîbû xwendevana zêde kin ji bo ku zanîngeh girtî bûn. Ji ber wilo jî ew perê ku digihane hevdû me bi awayekî dî di belav dikirin. Me bi vî awayê ku me gotin ev keçê Rojava ev ê ku penaber baz dabûne Kurdistana Başûr me ji wa re şiyandin. Ne ku me şiyandin bi dest teslîmî birêz Sînem Bedirxan kirin. Me şiyan ji va seqeta re meselan ê emeliyata bû yê alîkariyê ve teqandinê bû. Ev malê belengaz û feqîr ev ê ku Ti imkanê wan nebûn, me ji wan re dişiyandin, yanî ew bi wî awayî me dewam kir. Êdî di bin navê alîkariya xwendevana de bû bêhtir ew êdî ketine navê de. Pirs, Ev perênê ku we dişandin, we tenê jinan, jinên mala Haco we didan ser hev di we dişandin yan kes nîdin alîkariya we dikir? Destpêkê de em bes jinê mala Haco me wa pera da hev, me ji xwe re kiribû ew her meh, her meh me perekî dida. Weke endametiyê bû. Ew pere jî kê di kontokê de digihane hev. Lê vê taliyê ku em wilo aktîv bûn ew bûn xortê me jî alîkarî kirin. Zilamê me jî ê malbatê wa jî alîkarî kir. Hinek bûne endam her meh didan hinekî canakê meblexekî baş didan. Tiştekî baş e, tiştekî rind e ku malbatek bi tenê vî hawî bike, tiştekî gelekî We ez ê pirsa min di nav re di nav re ez ê ji te re bêjim te ana te got belkî bû 36 salê te li Swêd tişkî wilo ne? 33 sal. 33 sal. 33 sal ez zanim malbata Haco gel pirraya wan ji kevn di derketine li Swêd tebat bûne. Zarokê we pirraya wan ji derve çêbûne, welat nedîtine ez karim bêjim. Ev zarok ev zarokên we Kevan bên ev zarokê we ne em li ser biçûka dibêjin. Ev zarok ya zarokên we. Zarokên we ew jî wilo ev coş û alîkarî, coş wilo şewq li cem wan heye ki wilo alîkariyê bikin ya ev alîkarî li ser mezina tenê ye? Ez ê me ser wê ji xwe ew ew eva ku xorta 2019 de dest pê kir. Tenê xorta dest pê kir. Xortê ê ku. Ji 40 salî û xwartir de belkî wê awayê. Hin jî ê ku li vir xwedê dabû. Wa di nav hev de komelekê çêkirin, navê wê bi îngilîzî kirine Haco Foundation. Ji 2019 ve heta vêga. Bibûre Bedîa, ez ê ez ev pirsa min veya heye, hawê min ji veya heye. He. Ez Te behsa xorta kir ji loma ez hatime wê ew. He, erê. He. Kerem. Ji bo ji xwe me ev pirs amede kiriye. Demek ev xort jî didin. Demek ez karim wilo ez karim nas bikim yan fêm bikim ya li ber kevim go hûn bi xwe evênê mezin bav û bav û dê we şîrê hezkirina welat dayî wan. Ji bo wilo bi welat girêdayî ne. Bêguman. Û ji bêrîka xwe din ji ber ku bera qe em eşkerî wilo dipeyivin û ez bi xwe ez gundî me a dilê xwe ez dibêjim min ez û ew diplomasiya wilo li cem me ez karim diplomasiyetê biaxivim lê kêfa min ji diplomasiyetê re nayê ez wilo gundî dipeyivim wilo rû li rû. Baştir. Yanî ji ber ku yek destê xwe navêje bêrîka xwe û pera nade ille ku gidilî wî lê xicoşek li cem wî hebe, şewqek li cem wî hebe. Dêmek bi vî hawî ez spasiya we dikim hûn dê û bav, dê û bav ê ku we zarokê xwe şîr daye bi hezkirina miletê xwe û welatê xwe tiştekî gelekî xweş e, tiştekî gelekî baş e û hêviya me ji xwe em jî hêviya me ji me û ji kesê li me gudarî bikin Ge em hemû vî şîrê hanê bidin ev şîrê hezkirinê, hezkirina welat em bidin zarokê xwe tiştekî gelekî baş e. Baş e ev çalak. Dixwazim bes tiştekî kin ser wê bêjim ew ew hezkirina welat, ew welatparêzî wî şîrî me jî xwariye. Heke me nexwariba îro me nikaribû bidine zarokê xwe jî. Ez zarok im tê bîra min di mala me de her car welatparêzî hizkirina welat tiştê ku ji wate alîkarî û yanî heta ez karim vê bêjim ku gelek jî pê zanin û belkî hinek jî pê nizanin ku malbata Haco Sebebê wê çi bû ku penaber bûn û ji welatê xwe derketin? Ji ber ku bûne hedef. Ji ber ku jiya xwe nevegeran. Ji ber ku ji xeta xwe weke bê welatperwerî derneketin. Û ji ber wê jî kê li Sûrî miqabilî rejîma Sûrî her û her ew bûne hedef. Hem ji aliyê madî hem jî ji aliyê manewî wa dixwestin biperçiqînin û Malbateke gelekî mezin nêzîkî 600-700 kes zerfê sê çar sala de yanî ji Kurdistanê derketin, ji Rojava derketin û ewa ne tiştekî hesan bû jî. Belê ez zanim wê çaxê em zarok bûn jî ji me re dihat gotin û ez mezin bûm jî hinkî mezin bûm ji me re hat gotin gava belkî we carekê dawak li Hikûmeta Sûrî rakiribû ji bo ku ew zeviyên we erdê we ê gostendibûn tişkî wilo? Ew ne weke bêjin ji deveyê guh jî kê nedan ji ber ku hemû ew erdê me hemû ketine destê lê xemir ê ku ew erebê ji ew ê anî. Mistewtin yanî. Yanî 22 gund yê Mala Haco hemû ew erebê ku anîne ji aliyê xemir ji aliyê Reqayê we di wir de bicih di wir de bicih kirin ew ji xwe ew meseleke dî başqe ye ya Ehmed Taleb Hilal ew planê wî hîzab erebî wextê çêkirin. Belê. Ew li wir ew milkê Mala Haco ev tiştê ku vê taliyê dan tiştekî gelekî kêm bû bê qîmet. Belê belê ji xwe dijmin dijmin her dijmin e û em di 73 de ji xwe wê çaxê Li seranserî sînorê Kurdistana Rojava û Bakur ji xwe erebê mustewtinîn anîn. Ne ne heftê û sisiya bû di şêst û hefta de dest. Ez ez veya jî bibûre ez zanim di 67 de wek tu dibêjê çilo kirin wan bi xwe stîla li ser erdê xelkê kirin. Gundê min jî wilo bû ê me jî yanî erdê gundê me jî çû stîla kirin ku hûn ê vê salê Got hûn ê vê salê mûsima xwe rahêjênê û hew. Gundiya nema çandinî kirin. Çend salek tê derbas bû, çend salek tê derbas bû di heftê û siya dî ja bi cî kirin ereb anîn. Rast. Ha yanî heft sala wilo ji me re digotin ku erdê me bi wir man. Îcar li seranserî yanî di pehmbûna 10 kîlometr ra 15 kîlometr û 350 kîlometr dirêjbûn serê kaniyê ra eyn dîwarê ev tişt çêbû. Erê. Yanî siyasetek qirêj jî pîs. Ya wê siyasetê bû ew ew weke te gotî ew siyaseta qirêj ku li li Sûrî peyda bû kirin ku gelek malbat lê ez bawer im malbata herî mezin ya ku ji wê derê derket ji ber ku giha weke bê nuqta talî bi rastî ew karîbûn bimênin terka welatê xwe. Lê me welatê xwe ji bîr nekiriye yanî em li vir in çikê welatê me dilê me dihat. Baş e. Ana min dixwest ez dîsa pirsim ew çalakiyên alîkariya kesên belengaz li hundir, belengaz yan feqîr. Te ana te got me hemûa dişand ser kontekê, dêmek wek wek komelakê çêkiribû, ev komele bandrolkirî yanê murexes bû fermî û we dişand ser hisabek bengê ev perana û ji wî hisabê bengê we bi rêkê we dişand welat ne? Ev ya alîkariya xwendevan e, xwendevanê Kurd bû. Eva dî ev jî komeleke xorta çêkir bi serê xwe, eva dibêjim 2019 de. Ev xortê vê malbatê bi sû yek kesî dest pê kirin, îro 152 kes. Ê ku her meh perê xwe didin û ew pere berhev dibin û dişêne ji bona belengaza dişêne hem bi peretî didin hem jî kê weke çi dibêjin meûnat yanî. Dixwest pirsim ev 150 ev 150 malbata we tenê ne yan kesnî din jî alîkar in bi we re? Na bes malbat. Pêce ev pêşî xort bûn piştre me ew kir me got em ji ber ku em niha ne aktîv in em jin jî kê jinê vê malbatê em dixwazin em jî bi we re ew bikin. Yanî niha keç û jin jî kê di wê de ne. Her heyv em em perê xwe didin weke weke ku tu heqê kehrebê didê. Mecbûrî. Her heyv diçê wê kontoyê Ji wê kontoyê ew dibin. Hinek ji me ê Almanya ne, ê Swêd in, heta ê zarokê me yê li Amerîka hene, yê li Norwêc in, hemû hemû endamê vê vê komelê. Ê hûn weqas ana hûn weqas kes û ji malbata Haco hûn li Swêd in. Hey em ji we re nabêjin ela Kurdistanekê li wir damezrînin yanî cîkî navê bikin Kurdistan. Hûn karin ji xwe re navê bajarkî ji hikûmetê rêdanê bixwazin nama navê bikin Tirbespiyê. Ev jî diba. Ew ne tiştekî wilo hesanî ye. Spas ji we re. Ez ê ka çend komenta bixwînim û ez ê vegerim dîsa li pirsê xwe. Dibû wilo? Kerem. Kerem. Baş Nisrîn Kolo êvara te jî bi xêr. Yûsif Şêxê dibê êvar baş mamoste we li dayfetîke el kerîme. Em Arjîn dibê yatîkum el afîye li qiyamikum bi hada el amel el cemîl. Memo Arîn belkî navê te spas ji te re. Osman Ebdilbaqî dibê dumtum bi xeyr hakeda hiye el eyadî el beyda. Kullu şukr lekum cemî a'da hadihi el cemîye el xeyra. Bi xwe ez dibêm çi Osman dîsa jî destpêkê de min got Osman belkî tu bavê ho gire eger ez ne şaş bim. Min got destpêkê de em ê ez ê ez ê hewldanê bikim muhawelê bikim got ev destên spî em bi wan re bidû bistînin û ji me re bêjin ka çi kirine ji xwe em navê kesî nabêjin navê belengaza nabêjin ma em nehatine ge em bibûrî yanî ew jî camê re nehatine ge mineta bikin em ji wan re gotî kanî karê xwe ji me re şîrove bikin bila milet nas bike bila kurdê me em çav li hev kevin di tiştê baş de û te dît wek dibê bi ereb bi erebî dibên xîret ê me te dît dibên filankes ji filankes wilo diqeherin bila em ji hev biqeherin di vî hawî de tiştekî Gelekî baş e. Ji xwe Osman Ebdilbaqî li Elmanya rûdinê. Ciwanê Sîno ew jî li Keneda rûdinê. Ji Dirbêsiyê selamî lek welî dayfetik. Tewfîq zor spas ciwan. Min xwest ez bêjim anha berî em li ser vî proja wey nû biaxivin. Ev 150 kesan a. Me got Kamîran Îsa Fransa jî êvara te jî bixêr. Hûn van pera didin hev. Ev pere hemû dirin hisabek bengê, kontekê. Baş e, li wir li welat, li welat. Hûn, ana me nas kir Tirbespiyê û alîkarî bi Qamişlor kiriye û penaberên jinên Kurdistana Rojava ê got çend ji wan li Kurdistana Başûr bûn û hinek penaber ê got ji Serêkaniyê û ji Kobanê ew jî çûn. Lê anha hûn taybet karê we karê we ê got hûn dişînin ji belengaza re. Ev hûn kesnî belengaz li deverekê bi xwe bi cî dikin yan na? Li de em bêjin li Tirbespiyê tenê ya li Qamişlo ya hûn dişînin bi tenê Tirbespiyê re. Ya cîkirinê ji ber ku mixabin kesekî me li wê derê nîne ku vî kar û xebatê yanî em vê jî kê îtîmadê li nas û dosta dikin. Yanî kesekî me nîne ku werê tiştê praktîk li wê derê kar bêne. Kesekî bi cih bike yan wa ji vir bê û penabera. Yanî ew hinekî karekî praktîk jê re divê, hinek kes jê re divin. Yê bêhtir ev ê Haco Foundation pera dişiyênin. Şiyane pera jî li wê derê çend kes hene yê ku baweriya me bi watê li Qamişlo li Tirbespiyê. Ev pere ji wan diçin bes li gor ew biryarê ku em didin ew pere dikin. Ji wir jî kê weke bê ew agahdarî ji me re tên yanî malûmat ji me re tên. Kî belengaz e, kî mihtêc e, alî kî pêwîstî alîkariyê ye nav ji me re tên. Yanî ê ku kesên wan nas dikin nava dişiyêne, navê malbata, navê va xelkê belengaz, evê bazdayî, evê nexweş, evê ew. Werhasê wan nava ku ji me re dişiyêne em jî li wê gorî. Wa pera. Ez bi xwe ne divê komîta wa de me niha komîteke heft kes hena yê ku va kara dirabin. Ez bi xwe ne di wê komîtê de me. Yanî ez endam im bes ew ew ê wê komîtê vê kar û xebata praktîkî bi rê ve dibe. Ez karim vê bêjim ku heta îro yanî ji 2019 ve ji meha deha 2019 ve 24500 euro pere şiyana ji malbata. Em ê dîsa bêjin ji bo ku deng xweşik here û veya çî bibe ji ber ku perenî pir in vana dikar dîsa bêje? 24500 euro. 24500 euro ji meha deha di 2019. A belê. Çûyî welat. Ev çûye welat. Yanî dikarê bêjî ev salek û sê meh. Tiştekî Pere gelekî çûne baş e. bela bûne li xelkê. Ji van 44 malbatê ji Tirbespiyê jê fêde dîtine. Sih malbatê penaber in. Hinek malbat hene 57 malbatê ê ku her meh pera didine wan. Yanî ne careke tenê. Malin hene pênc meha tiştê xwarinê ê ku lazim ji wa re li wê derê pakê dikin ew tiştê weke bê ew ê hemûkî pakê dikin navê wa ser nivîsên diçin teslîm dixin. Ez bawer dikim di gelek di Facebook de di gelek de de ew ewa Tirbespiyê heye ew sefha wa ye wan weşan yanî li wê derê geleka weşandine Sûretê wan ewa girtina ew ew pakêtê te diyê meûnat wana kê ku ew kirina. Yanî bi vî away kar bela dibe ji van pera gelek ê ku nexweş ê ku kesê ku nikaribûn derman ewan ew bikin. Bêhtir jî ev malbat ê ku sêwî tê de hene. Ê ku bavê wan nînin ev jinê ku tenê bi serê xwe ne ev ê ku Yani gelkî zehmetiya dikişênin ku karibin zarokê xwe xwedî bikin. Yani bi vî awayî ew pere bela dibe. Aha, tiştekî tiştekî baş e. Ez ê anha ji xwe ez ê bêm ser ev projeya we yî nû. Nizanim Kamîran Îsa dinivîsîn li Fransa divê ez dikarim navekî pêşinyar bikim. Hûn dikarin Ji wî gelek nava bigirin. A ew ji kesê serê kaniyê ne. Kamîran ez nizanim te dît anha ji xwe Bedîa got. Got ana te got 58 mal got ez ne şaş bim te qala 58 mal. Erê na bêhtir ew bi xwe 44 malbatê ê Tirvespiyê ê ku ji va pere ê ênek jê yek carekê danewa hîn jê bi meha danewa yanî hîn jê ê xwarin mewnat danewa bes ev ev mesela 57 malbat ê ku pênc meha her meh xwarina wa didane wa. Tiştê ku ji malê re lazim bû tem bidane. 57 malbat. 57 malbat. Belê. Wek dibê mûna wan çê dikirin. Mûna wan dibêje. Bedîa çi dibêje Kamîran? Dibêje yanî anha gava ke em dişînin serê kaniyê ji ber ku malbateke yanî komelake Her kesî li Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Kobanê, Efrînê, miletê me yê Hesekê, Girê Spî, Til Birak, ev bajarê me yê din jî nas nakin. Bêtir kesna li Tirbespiyê nas dikin, baweriya wan bi çend kesan tên û çîroka baweriyê jî gelkî girîng e. Ji ber ku van pera ne wê bişînin xelk li wir Tu dibêjî deverek din ku wan nas nekin nikarin baweriyê bidin. Ji ber ku baweriyê nas dikin xelkê xwe çend kesan nas dikin ji wan çend kesa re pera dişînin ew çend kesana jî bi bext wan pera bela dikin. Ji ber vî hawî yanî xwe ew nikarin wilo fire bikin. Ew dibêje ez wek pêşniyara navekî bikim kar gelek navê belengaza bide ev proje wanî din jî heye ka em ê binerin bê bê ka projeyê wanî ça bi belkî firetir bi yanî belkî bigê cînî din ne ew tenê ne ew tenê divê ki em jî em jî bikin anam dikin nakin ev ya Xwedê zane belkî di nav re ez tişkî bêjim Divê ku em jî bikin, em Kurd hemû ê ji derve gim karibin bikin, Pêşwan Îso jî dibê selamî lek Saz Elî we li dayfetî kel kerîma, spas Pêşwan, Pêşwan belê. Ka sêvê dibê çi? تبرعت العائلة ب 90 ألف كرون لعائلات المتضررة من تفجير الحي الغربي شخوة بديعة أنا لسر هاوي آخوي جو أو تقاندنا جو قامشلو تشيبو نوت هزار نوت هزار كرون يعني نه هزار يورو نه؟ اري راستا اري لفي دري او Li vir ji bo teqandina Qamişlo min bi perê Sûrî gotin 6 370 000. Min ne bi krona got, demekî wil qas dikir. Yanî hingî ew 90 000 dikir hev qas perê Sûrî. Belê û ez dikarim ser euro jî bêjim 9000 e. Ez dikarim bêm 9000 e dike. Yanî ha. Ji xwe we ji dewleta Swêd re bigota ev kron bikira euro ji bo her carê me negota naqis deh û niza çi ji bo mejiyê me neêşiya em em û riyadiyat ne li hev in. Ê ku ê ku bûne euro wela ez çi bêjim qazo xwarin ji loma Swêd newêrîbû. Em nekevine sûka euro de jî. Erê. Belê ez ez karim ji te re behsa niha Ji ber ku komelek dûr çêdibe û yekiya jin çêdibe, yekiya xor çêdibe, ji meha çara û vir de me însiyatîvekê çêkiriye. Însiyatîveke vekirî ji bo bi navê Haco navê wê Çê Vedaniya Haco. Çê Vedaniya Haco yanî ew çê weke mêrekî çê baş ku em başbûna Haco navê Haco Em dikaribin bi awakî serfinazî hem alîkarî bikin, hem bela bikin, hem mezin bikin. Û ev çêvedanî hê jî çênebûye em lêviya kongirê xwe ne meha pênca. Meha pênca ke me kongire çêkir, ev ew ê hene hemû wê bikevine bin yek sîwanekê bin navê çêvedaniya Haco. Weke ku ereb bibêjin weqfek wê çê. Bibûre, ev navê çê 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 vedanî ne çê vedanî. Belê. Demek weqf e. Yani çê em nas bikin çê çê yê baş e rind e kurd bi gelek em. Vedanî wek gava ki bêjin em bêjin darê reha xwe veda. Bele. Veda yanî şaxê xwe vedan. Bele. Vedana qenciyê, vedana başiyê. Vedana qenciyê, vedana başiyê navekî xweş e. Ev proje hûn li ser dixebitin ku hûn çêkin yanî ew jî komeleyê ji komeleyê mestir e tişkî wisa ye? Ne ev ê ji komeleyê mestir bê. Ev ev weke va komela xwe xwendevanê Kurd ya jina weke eva ya xorta ku çêkirine hemû kevine binê Belkî hinek komelê dî jî û rêxistinê dî jî çêbin bes hemû wê di bin yek sîwanekê de bin navê Çêvedaniya Haco. Yanî em wilo dixebitin, em wilo jî bi hêvî ne ku ev na me re herê serî û ev wê vekirî bê ji Mele Haco. Çima pêwîstî heye bi tiştekî wilo? Ji ber ku Bi rastî ew îmkanê me hene. Yanî em gelek li vê derê û pey re wextê em tiştekî wilo çêbikin em ê alîkarî ji cihê dî jî wergirin wextê bibe weke weqfeke resmî. Li vir li dezgehê Swêd me hemû tiştê wê ew kiriye. Yanî gereka em di wextekî nêzîk de resmî qeyd bikin, fermî çêbibe. Wê hingî Li gor rêbaza me ku me daniya wê ew perê ku werin wê belav bibin. Wê ne bes ji bona belengaz û xwendevan e, wê ji bona alîkariya pêşketina zimanê kurdî, wê ji bona çand û kultura kurdî ku pêş ve herê, wê ji bona alîkariya ola êzîdî ku ev yanî ola ya herî ya yekemîn e ya ji bona Kurda yanî ji bo mentiqa Mezopotamya hemûkê û em zanin bê ev çend firtone li wa rabûne heta niha ku em dikaribin weke bê bi awekî alîkarî bikin. Heke ev çêvedanî ew bibê belkî ew jî kê dimênê ka çi biryar wernedane em niha nikarin Kesê dî jî karibin tevlî bibin. Em dixwazin weke têkilî bi eşîra hevêrka re bikin. Ê ku ji eşîra hevêrka ne. Yan kesê dî jî başka. Yan heta evê evê biyanî weke Swêdiya û Ewropî yanî. Ku dezgehekî mezin çêbê Di wî dezgehê de wê wê kultur hebe, wê alîkarî hebe, wê ziman hebe, wê gelek tişt hebe. Ka bibûre ji xwe ez ê anha komenta Kamîran û Sêvê bixwînim û ez ê li te vegerim ji ber ku te li ber min fire kir. Belê. Ana ji xwe te gotine got ji ez demê têkevin qirka hevdû. Kerem. Wilo protesto em ê çêkin. Kamîran dibê ew kes cihê baweriyê ye gelekî temam Kamîran ji xwe ew jî ew li ser wan dimîne ew karê wan e sêvê sêvê dibê çi dibê ji bo konê şûna pekrewanan li Tirbespiyê ne li Tirbespiyê dibê me 1500 kursî alîkarî dan ev jî Ev jî gotinî xweş in zêde ne bêtir. Ji me re tê 1500 kursî dane ew ku pekrewan çûn ji wan çêbû yanî eza ji wan çêbû û di bin konê eza de 1500 kursî we alîkarî da. Ferîza Mesa el xêr ibn emmî ser çavê min dotmama delalî sêvê dîsa çi nivîsandiye? Teberrae Nûriddîn Haco li Ewail Şuheda meblex min talaf euro ala iddet duf'at. Gelekî baş e, tiştekî xweş e, bi xwe keyfa min tê gava ke ez wilo dixwînim. Îja anha ez ê vegerim cem Bedîa, ez ê jêr bêjim ev çêvedaniya Haco. Evana te got pêşî ma çêvedaniya Haco dêmek mala Haco çêkiriye endam jî wê mala Haco bin. Ne. Û te belê ana ez ê bêm ser armancê wê. Armanc û ehdafê wê bê çi ne ana te got jî em ê yek bi yek bên ser. Lê di nav re te got çi? Di nav re te got çi? Te got em ê pêwendiyê bi êla hevêrka bikin yan kesên evênê biyan ê ecnebî wan Ji bo ew jî alîkar bin tişkî wisa. Ne, baş e. Hevêrkî dê ji ber ku hûn hevêrkî ne. Ne. Lê çima yani ji xwe min got ez demê têkem qirka hevdû niza hûn veya ev gotin li cem we heyî tineyî gava dibê. Na rast e. Em jî. Têkem qirka hevdû yani nemê şer bikin pevçûnê çêkin xwedêrek. Na. Çima çima hûn wilo dibêjin yani çima dibêjin êla hevêrka. Ji ber ku çima hûn nabêjin çi rêxistin hebin çi kurd hebin go werin ser sera ser çava ne tenê êl yanî eşîr. Te zanê Kekê Elî ev ew weke gelekî feriha. Ev min weke yek mînakekî got. Belê. Ewa nayê ku illeh bes divê ji eşîra hevêr ke. Min mînakekî got mesela yê ku karibin tevlî vê çevedaniyê bikin. Pişt re vê biryarê ne ez didim, Ne ev înîsiyatîf didê kongre wextê çê bibe ê ku tevlî wê kongre bin rêbazek heye ew rêbaz ku were qebûlkirin di wê rêbazê de rêbaza me gelek rûpel yanî niha vê kêlîkê ez dikarim wê rêbazê bixwînim wê ew rêbaz were xwendin wê bêne guhertin wê kêm bê wê zêde bê ez nizanim weke bê ewa ya talî wê çilo bê. Ez bes ji te re dibêjim weke bê armancê me çi ne lê 100% em ê hewl bidin ku heta ji me were em fereh bikin. Ji bo divê bi awekî fereh bibe li gor navê Haco yanî. Baş e ew bixwe gava me gewiro ji te re got yanî ez bi xwe çi êl ez dibêjim êl êl yan eşîr tiştê baş jê mere bistîne tiştekî gelekî baş e tiştê nîgetîf mere dîn alîkî ê baş mere bistîne ji xwe rêz û hurmet ji çi êl çi malbat çi kes çi kes bin ê go destê wan spî be alîkariyê belengazar dikin xwendevanar dikin Newekhevî û xîlaf tune bi carekê re got bi çi navî bijî pirsgirêk ne di nava de ye. Başbûn di ku de ye, başbûn di danê de ye. Û berê ji Kurda gotî kesê kesî destê camêra negirtî ev gotinek kevn e. Ez ê bixwînim Brahîm Grau nizanim nivîsandî Azol Flaum ê Kurd ez dibêm em miletê me yê Amazîxî ye. In kunta amazîgîyen sedîqî fe azol azol ta ya silava dişîne yanî merheben azul leke we li cemî الشعب الأمازيغي الشقيق ام ارجين بخالص التقدير والاحترام لهذه العائلة الكريمة رێز و حرمەت ji we re baş e ez ê li ser vî projeyî hinkî wilo bisekinim. Me nas kir ev proje dest pê kirî hêdî hêdî çê bi û hîn nehatî damezrandin, nehatî îlankirin. Ev proje ji xort û jinên zilam û jinên malbata Haco proje a wan e. Wek dibê Weqfa Mala Haco bi kurdî jî çê vedanî yan Mala Haco. Em dixwazin em li ser nas bikin. Ana li ser li ser Heta vê gavê li ser mala Haco hûn dibêjin piştî wê belkî fire bikin. Çi bînin ser êlê, çi kurdên din, çi kesên biyan ê ku bixwazin alîkarî bikin. Ji ber ku gorî tiştê we dayî te ana te li ser gelek tişta axivî we gelek tişt dayî pêşiya xwe. Incex dewletek karibe vî karî bike. Ez karibim wilo dîsa em bêjin armanca vê çêvedaniyê çi ye? Armanca wê. Armancên wê ya. Armancê wê min ji te re got alîkariya gelê xwe em ê bêjinê Kurdistanê hemûkê yanî em bi nuqtekê ve bi gundekî ve bajarekî ve girê nadin. Kesê ku mehtecin. Na ne bes Rojava. Belkî lazim bê li parçê dî jî li Kurdistanê. Belê. Dimenê çi ew ji me re tên yanî çi weke bi pêwîstî tên. Alîkarî ji pêşketina zimanê kurdî zimanê bilind. Meselen em ê bê yek dixwaze ser ziman lêkolînekê çêke, em dikarin alîkariya yî bikin. Weke projekê werê ji me re em bibînin ku ew proje baş e li ser çand û kultura kurdî em dikaribin alîkarî pê re bikin. Tabi em jî kê wextê em bikin em va tişta dibêjin ev ne kê daxwaziyê me ne. Bes ez nabêjim illa hemû tiştê em ê pêkênin em ê wî çaxê jî meyzênin ka. Îmkanê me ew ê me çiqas in. Yanî em ê hewl bidin ku alîkarî ji cihê başqe jî wergirin. Weke min em ê hewl bidin ku kesê dî jî kê karibin tevlî me bibin weke bê mehane alîkariya xwe bidin. Yanî em ev bes armanc in, ev daxwazî ne. Em dixwazin ji ber ku ez bawer im ne ez yanî ji malbata Haco me ez vî tiştî dibêjim bes Haco însanekî hewqasî mezin bû gereke projeke li gora navê wî çêbe. Em di wê bîr û baweriyê de. Ji xwe veya a ez zanim beriya du sala bû ez veya karim bêm ez şahid bûm. Ez zanim ev komela we alîkarîk carekê dan du xortê me yî Kurd xwendevan ku ji Kurdistana Rojava ne lê li Kurdistana Bakur rûniştî bûn ê zanîngehê bûn, şagirtên zanîngehê bûn we alîkarî bi wan kir ev ya min bihîst û ez zanim ez jê bawer im tiştekî gelekî xweş e lê a ziman jî tişkî gelkî baş e çilo tu belengazê ê ê ku çêbûn ê ku ferman bi serê wan dihat miletê me yî Kurdên Êzidî Ew jî alîkarî ku bi wan re bibe gelekî baş e. Tiştekî gelekî rind e. Hûn li cem we xuyayî kengî hûn ê wek dibê kongrê xwe çêkin, civata xwe yê mezin çêkin ji bo xatirê vê. Kongre, kongre hê meha niha wextê bihûrtê me cih girtibû li vir Swêd ku em kongre çêbikin bes mixabin ji bo wê mesela korona qedexe bû ku zêdeyî 20 kesa bikin hev de me nikaribû me kongrê xwe da paş. Niha meha pênca me eynî dîsa ew cih girtiye. Înşallah heta hingî ev pirsgirêka korona ji ortê rabe û em dikaribin kongre çêbikin. Kongre jî kê destpêkê wê bes ji bo mala Haco yê malbatê. Her kesekî ku karibê tê de cih bigire. Ê ku hazir weke bê cih nekirin jî kê belkî em dikaribin di riya Zoom de di riya Skype ji ber ku em malbateke gelekî ji hev belawela ne. Em li çend welata bela bûne, li Nerwêc in, li Swêd in, li Elmanya ne, li heta hinek ji me li Amerîka ne. Ji ber wilo jî kê belkî hin em riya teknîkî jî kê hinekî ew bikin. Yanî ez ser wê hê negihane weke bê ewa ya talî wê çi awayî çêbê bes em hewl didin. Yanî em vê çêvedaniyê her serê heftîkê her serê di heftiya civînê me em niha ser Zoom çêdikin tevlî dibin em bîr û baweriyê xwe pev diguherin, em rexne dikin tiştê ku ne baş bê, protokolê xwe dinivîsênin. Yanî bi vî awayî. Yanî em dixwazin tiştekî gelekî mezin li gora navê Haco çêkin, ema çiqasî em ê di wir de bi ser bikevin, ya serkeftinê înşallah em ê bi ser bikevin ema çiqasî mezin em ê bi ser bikevin ez wê jî hê nizanim. Ew jî kê encex pêşveroyê wê nîşan bidê ka em ê gihine çi warî. Ez bi hêvî me ku hûn bi ser kevin û ev hûn weqasî bela bûne li welata Kurd dibêjin wek noka ku li kevir keve te dît nok hişk e hişk e ku li kevir dikeve gelekî bela dibe lê anha anha em karibin pirraya miletê me yê Kurdistana Rojava wilo bûyî bi xwe malbata me em malbatek Em bi xwe koka xwe nikarim gelkî dirêj bikim li malbata me a Kurdistana Rojava anan bi xwe em li çar dewletan e li sê perçê Kurdistanê Kurdistana Rojava, Kurdistana Bakur, Kurdistana Başûr em li a Rojhilat hîn tune em neçûne alî Îranê wan di û li Elmanya jî em li du bajaran ez û birayê xwe 635 kîlometr dûrî me ye em em perîşan bûne gelekî wek dibêje Xwedê alîkariya me bi di vê rewşa ku em ket Tinê ez spasiya Sêvê Sêvê ez rast dibêjim ne navê Sêvê Sêvê Hacı. Xweş e. Ez ê komenta wê jî bixwînim bê çi nivîsandî. Ferîza jî xwe dotmama min dibê silava ji te re dişîne ew jî li Holenda rûniştiye. Sêvê jî dinivîsîne dibê fî mehrecan el eflam el kurdiye fî Berlîn qeddeme weqf Haco caîze. Tekrîm li afdal muxric meblex elf euro. Na, 5000 euro. Sebê wênan zanê ev ne li min çû 5000 bû. Bas kirin. 5000 euro xelat. Deng tê te? Xelata filmê Kurdî Ew dibê da muxric ha da ê muxric. Ev da yani tam daha kî li gora te dî wan ew yani mehrecan didê xuyakirin ka xelat wê herê ku. Bes ew xelat mehrecanê ji xwe ew biryar standiye bes bi navê Haco 5000 euro li Berlîn li berî çend meha bû tam nabînim belkî 4-5 meha bû ew hate dan. Ne 1000 euro, 5000 euro. Xwe tiştekî tiştekî ew pere jî hemû ji hemû jî kê jî perê Haco Foundation bû. Yani perê ku me bi xwe dane hev. Wa sêvê dibê rast. Rast. Erê. Yani hêz negihame wê ez mesela ya Haco ya çêvedaniya Haco ji ber ku ez yek ji wanê di civîna pêşî heta vê gastê de ma. Ê ka fermo ke çi hebe bêje. Êna weke miştere gotî ev însiyatîva. Yani hê em em çêvedanî me ew nekiriya. Rast e niha me ya fermî li dezgehê Swêd li vê derê resmî wê werê qeydkirin va çend roja. Bes em vaka hazîriyê kongre dikin. Yani ev tiştê em dikin hemû pêşniyar in. Bes ewa xelata ew ê me biryar da. Wekî dî em biryarê mezin em niha nikarin bidin. Heta kongre çêbê, di kongre de wê komîte çêbin. Wê gelek komîte çêbin. Komîtek jê komîta birêvebir wê çêbê. Yani ew jî ke wê kongre biryar bide ka çend kes bin. Komîta karê derve, komîta karê hundir û komîta malperê, wê malper jî hebê. Wî çaxê wê gelek tiştê me bikevine malperê. Komîta evê karê teknîkî wan heke wê çêbê. Wê gelek tişt çêbin yanî ez ew dimêne ser kongira. Bewlojî ke ez yanî em biryara nadin. Bes em karê me gelekî baş pê ve çi mesela sêşemba bihurtî me civîneke berfereh çêkir em nêzîkî 90 kesî di riya Zoomê de tê de hazir. Tiştekî baş e. Malbata Haco. Birûz jî 90 kes tê de beşdar bûn. Birûz jî dinivîsîne dibê hûn karekî hêja û giranbuha dikin, her bijî hêvî dikim Kurdên Ewropa hemû bi xurtî piştgirtiya gelê me li Rojava bikin yan Kurdistana rast gotina herî dirust Kurdistana Rojava bi xwe li vir li Elmanya jî kar dibe li Nêmsa jî kar dibe yanî wek nimûne wek ez ji xwe gavage ana zê bêjim mebesta me ji vê hevpeyvînê çi bû, piştî wê ez ê bêjim. Li vir jî grûpek xorta ma karim bêjim ê dirbêsiyê xwe dane hev meh meh tişkî didin ser hev û dişînin ji kesên belengaz re û di nav re jî tîmek çêkirin Bedîa tîma Gogê a Gogê zaroka çêkirin û muderib jî koç wek dibêjin muderibê wan jî heye û ji wan re gok şandin, ji wan cil şandin, ji wan re bot şandin. Ji bo xatirê ev zarokana çûkanî wilo piştgirtî ji wan re bi ji bo gogê ji pêvî kesê belengaz tiştekî gelekî xweş yanî spas ji her kesê re got dikin ez ê aniha. Saeta we xweş gotina te weke ew ê dibêjî bi şekir birî. Ez yanî gete motîvasyon çêbê me zêne em em milyona Kurd li dervayî welat li Ewropa wene. Rast e em hemû kar û xebat dikin weke ew ê gotî pele pere bi dara veşîn nabin keda me ya yanî xwe xwe dane me lê îmkanê me hene li gor rewşa ku miletê me tê de ye li wa dera em weke weke mîr dijîn vê derê. Yanî mehê 20 euro, 30 euro, 50 euro ne perekî zehf e. Tu çê restorangekê xwarinekê dixwî. Ji ber wê yekê bê wela a ev ev tişt ne lazim. Ji min re ne lazim em ê bêxine wê. Û hingî wî çexî kapasîtêteke gelekî mezin çêdibe ku gelek însan jê fêde bikin. Meyze min ji te re behsa emeliyata kir. Her emeliyatekî li Qamişlo çêkirin heqê wê 150 hezar bû, 200 hezarê Sûrî bû ama miletê wî ji wan nedat. Bes li vir hezar kron bû. Yani hezar kron ne tiştek e. Mesela ew pere ku şiyan dir ji bo yê şeş emeliyata 5500 kron ne perekî wilqasî za. Bilêtê teyarekî heta terê deverekê tê. Ama heyata pênc kes şeş kes a xilas dibe pê. Ji ber wilo jî kê em rastî gereka Kurd hemû xenî malbata me înşallah eva me jî kê bibe motîvasyonek ji her kesî re ji hemû malbata ji hemû Kurda re ku tiştê bê milê me em bikin weke ew ê gotî ya herî kêm ku em karin bikin ev e. Ya herî kêm ku em dikaribin alîkariya welatê xwe bikin ev e. Rast e jixwe ew Gulcînê ya navê xwe danî ew bi ecnebî tê xwendin Gul Gulşa Haco navê wê çi ye? Gulşa Haco. Gulşa ye. Ha temam nivîsandiyê ez serkeftinê ji programa te re dixwazim. Spas Gulşa. Zor spas ji te re. Û silav ji te û keçama min re. Spas. Ez jî spas dikim. Ê bes ême em xweştir bikin. Ême dibên qîza apê min. Qîz ne gotineke, qîz gotineke tirkî ye zanê. Ji kiz hatîne? A. Keç. Erê em dibên em ti carî na em em dibên keçik jî xwe bêtir em qîz bi cî tînin. Em dibên yan keç qîza apê min ya keçika apê min tît ê wan dibên keça amê min e. Erê ev ev diyalekt ferq dike cihekî ferq dikin heta hinek Kurd hene dibêjin amoza. Amoza. Mesela Kurd amoza mesela keça min Kurd dibêjin amoza. Yani ev dibêne ser diyalektê zimanê Kurdî. Ji ber ji ber wê yekê gereke em gelekî jî kê em giraniyê bidine zimanê Kurdî, zimanê Kurdî ku pêş keve. Bi xwe di di gelek ez dixwazim ji temaşevanê xwe jî bêjim belkî Gulşa carayekê dikeve kanalê. Gelek cara do bû ez derketim, gelek cara ez derdikevim. Ez mêvana tînim, ez dixwazim pirtûkê jî pêş nekim. Ez mêvana tînim, mêvanê me ê rîsipî, ê bi salê xwe enkî mezin û ez ji vê pirtûka xwe ya pendên Kurdî 2014 de me me çap kiribû, 3400 pend dikarîbû bida ser hev. Ez mêvana tînim û ez ji wan van penda dixwînim, ez dibêm ka ji me re şîrove bikin. Sê çar hebin. Ser pendekê sê di do çar bin, hemû şîrove dikin, temaşevan û nifşê me yê nû xweşik di serê wan de tê çiklandin. Ev tişt ev e ji zimanê me re gelekî baş û gotina bi cî tînin, ew gotin hindik maye ez wan ji bîr bikim. Gelek gotinî me yê kevin hene, em nema wilo bi cî tînin. Bi xwe Ser pencan diya min, diya min gelekî ji va tiştan re jî hatî bû. Ez îro yani ez ronim binivîsênim û bên me bîra xwe belkî ez zêde 200 ji va pencên Kurdî dikaribim binivîsim. Ê ku bes min ji diya xwe hez kirine. Û hemû jî hemû jî me erê ez ez ê dîsa nêta me heye ez karekî wilo bikim heke Xwedê emir bide. Erê. Ji ber ku karekî gelekî baş e. Ev pendê me nî kevin û gotinî tê de hene, gotinî me yî gelekî kevin tê de hene. Ez dixwazim ku tiştî din hebin li ser karûbarê we, tişkî din ku tu dixwazî bêje ez fermo ke. Ê bi Xwedê ev bû tiştê weke bê herî girîng ev in. Yanê tiştekî zêdetir nîne ez niha bêjim û ez naxwazim tiştekî zêde jî hê nebûyî ez bêjim. Bes ev nakê weke agahdarîkê bû, weke daxuyanîkê bû ku em niha dixwazin çi karê bikin. Di nava vê ew ê de weke min gotî heta wê ya xwendevana jî hebê ew jî kê di rêbaza me de ya. Ew jî xalek jiyê me ye ku em dîsa alîkariya xwendevana jî bikin. Û ne xwendevanê xwendevanê ew ê heta lêkolînê. Ê ku karekî lêkolîn bike ser zimanê Kurdî ser. çanda kurdî ku em dikaribin alîkarî bikin. Em ê hingî mecênin çiqas derfet heye destê me de ku em dikaribin va tiştê ku em dibêjin yanî ev na em weke bê mebestê me ne, daxwaziyê me ne, armancê me ne. Em çiqasî dikaribin bi cih bigirin wê wê wilqasî em ê kêfxweş bin. Tiştekî gelekî baş e. Dîsa bi xwe berî tu were jî min ji temaşevan ar got û xwe ev vîdeoyê bimîne. Yanî wê her dem wê bimîne. Ez dixwazim tiştekî bêjim ku mebesta me ji vê dîtinê çi bû û Xatûn Bedîa min jê re got tê bibe mêvana min got ser çava ez spasiya wê dikim. Got vexwendina me erê kir. Dixwazim di vê kenara xwe de timî tiştê roniyê bidim. Ronî. Wek dibên spot yan biqat spot yan biqat dew yanî tişkî wilo. Got kanî ev kesên got ji derve ne wek me, em ji derve ne û dilê me divê bi ser hindir ve be. Lê dil tenê nabe. Ji ber ku em karin tiştekî bikin ji pêvî dil û ziman. Ne em li ser Facebooka binivîsînin dilê min dêşe. Dilê min dêşe çi ye? Dilê te dêşe ew li wir miletê min dêşe ka ez çi bikim. Mebesta min ji vî hawî ne yanî bibûre ez nizanim ti mebesta min din tune ji pêvî got ke ez Ev gelekî baş. Belê yanî ew ew bi xwe ev dergeh dergehê bewabe bi bedîa re bû. Lê ez ê hîna jî bi komelenî din re bikim, ew jî dikin. Lê tiştê balkêş di vê komela a kurdê me yê Swêdê de, ê li Swêdê rûniştîne, bibûre ew bi xwe kurdê me yê Kurdistana Rojava ne, ji Tirvespiyê ne û naskirî ne. Tiştê gelkî balkêş di wan de malbatek in. Yek malbat in. Ne dibêje em gelek kes in, ji gelek deveran me xwedayî ser hev me komelak çêkirî, malbatek tenê ye, ev karaya kiriye ji xwe wa sêvê nivîsand û berî wê jî gava dibêje sêvê dibêje Nûriddîn Nûriddîn bi tenê ji malbatên pekrewana re 8000 euro şand ser duf'a re Ji dil ji dil ez wilo gelekî kêfxweş dibim ji ber ku ev yê pekrewan ê ku xwîna xwe dayî bira zarokî wilo belengaz nebin. Ji ber ku ji me gişa tên xwestin. Ew yê ku xwîna xwe dayî 100% xwîna xwe nedayî ji bo Efrîqya û ne ji bo Amerîka û ne ji bo Ewropa xwîna xwe ji bo wê xakê dayî û em bi xwe ji wê xakê ne. Gulnaz dibê çi? Gulnaz Haco, Şukren lek we li dayfetike el ezîza ibnet emmî Bedîa ji xwe em spasiya te jî dikin û em spasiya we jî dikin. Ez bi xwe bi navê xwe bi kêmanî ez spasiya we dikim û dîsa jî min got ez kumê xwe bilind dikim û bejna xwe ditewînim ji çi kesê re gogê xwendevanekî me bi xwendin bidin. Çi kesê gogi kartonek biçûk derman ku ew yê nexweşî li hindir nikaribe bikire û jê re bi cî bike, ez dîs bezna xwe jê ditewînim. Çi ew kesê ge em bêjin, ez ê bêm çi milet birçî hene, e birçî hene, bera wilo em bi gotinê diplomasî nekin, wilo em van hogawa fedî nekin. Na birçî hene li welat di vê rewşa ge em ketinê ne. Ez bêjim pakêtek yan çilo selak wek hûn em li welat bê sel yanî ereb dibêjin selak xîzaî ji wan re bê pêşkêşkirin evana jî dîsa rêz girtin û hurmetê em didin wan tiştekî gelekî baş e û mebest bêtir jî çi gavake di vê xelekê de wilo xelk êlgên me gudarî bikin wek hêviyekê hêviyek hew ge em jî Em jî ê ku me hîn tişkî wilo nekiribe ha belkî em kesane em ber xwe dikin yanî alîkariyê dikin lê wek rêxistin gi me nekiribe em çav li hev kevin di tiştê baş de. Ev ya ne kêmanî ye. Ev ya serfirazî, serbilindî tiştekî gelekî xweş e. Gava ke ez bibînim Bedîa tiştekî baş dike na wele kas tişkî ji Bedîa baştir bikim bi vî rengî. Çi pê bê, tişkî xweş ve ya. Ev mebest e û em bi hêvî ne ku em çav li hev kevin di van hawa de ku em karibin tiştekî bikin. Ez gelekî, gelekî spasiya hîna em dawiya xelekê nehatine lê ku min xwest ez di horta veya de ez bêjim bê ka mebesta min ji vê hevpeyvîniyê çi bû. Yanî ti sûda min î kesane, şexsî, Fêda min şexsî di merselê tune. Kurd dibêjin gotine kurdî hey dibê ez bi gakî narim cem axakî. Ev ê ne yanî wilo izet ne. Bi xwe ez xwe wilo dibînim lê ez hûn anha hûn di rûyê te de ji te re dibêjim û ez naxwazim di rûyê yekî de ti carî pesin bidim lê li vir em neçar in divê em bêjin. Ez gelkî spasiya we dikim li ser vî karê we kiriyê û ev perenê we şandine ji wan belengaza re, ji wan xwendvana re û 100% ciyê xwe girtiye. Ku hûn bi rengek dunyewî lê binerin ji xwe serfirazî ye, ku hûn bi rengekî ezmanî lê binerin serfirazî bi çi rengî bijî ciyê rêzgirtin û îhtîramê ye. Spas ji te re Diya Arjîn. Ka Bedîa tiştek tê gotiba? Na bes ez gelekî ez jî spasiya te dikim ku tu bûyî çi dibêjine de ew yanî xelekek ku min tê de van ew ê xwe ev tiştê ku me kirî yê ku kesê ku heta niha weke bê ne pê ne agahdar in ku me dengê xwe gihande gelek însan e. Ez spasiya wan hemû kesê ku komentê başî kê gotin. Heta ê ne başî kê her her car cihê rexnê vekiriye. Ew ê kesê ku ji rexnê re nevekirî bên ji xwe nikare tiştekî baş bike ciyana. Belê ez jî hêvî dikim ge hêvî dikim hene camêr pir in û dikin jî lê ge bereqe wek dibêje ana li cem we ez nizanim çiqas e geleka bihîstiye belka bera temaşevanê min jî bibihîstin bera sibê jî û du sibe û sê sibe jî xev û xwezî dîsa em timî dibêjin em xîretê ji hevdû bikin di başiyê de tiştekî gelekî xweş e gava ge em xîretê ji hevdû bên filan kes bine tiştê baş dike ka ez jê baştir bikim nege ez wî daxim cem xwe ez Yanî ew bik û ez nekim, ez bihêlim ew jî neke ev tiştekî ji xwe ne baş e. Ji xwe Diya Arjîn jî spasiya te dike û Sêvê jî spasiya min û a te dike. Dibêz bi hêvî me tu bernamecê xwe berdewam bike. Sêvê bi xwe ez ê berdewam bikim. Ne tenê ev jî dibin yanî gelek xelek xelekê min gelkî pir him ser pendê kurdî ne him ez mêvana tînim ser helbestên Melayê Cizîrî, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Mela Ehmed Namî kî hebe mêvanê me hene. Bêtir ez dawiya heftê derdikevim roja îniyê û şemî belkî jî yekşemê û mêvanê min wilo şîrove dikin. Ji ber ku gava mêvanê me re hebin xweştir e ne timî hema ez derkevim û milet vî rûwê min bibînin wilo jî nabe xelk ji dînê me aciz bibin erê divê ku mêvan hebin. Can Yûs Ferîza jî spasiyê dike Can Yûsif li Swêd rûniştiye ew jî li cem welatê ê ku hûn lê rûniştine tehî yanî silavê xwe ji min û ji te re dişîne. Anha em li ser van hawa hemûan axivîn. Bedîa Xan ez zanim ku tu helbesta dinivîsînî. Min bihîstî. Ka em dixwazin tu helbestekê helbestekê kurdî destpêkê tu ji me re bêjî. Spas. Em nizanim em dikarin bêjin helbest em zanim yanî Elmuhim em tiştekî dinivîsînin belkî wê pişt re ez dixwazim ez çap bikim hê wextê wê nehatiye ka heta salekî heta weke bê bigihê ya çapê. Bes helbest tiştekî ji hesteke ji dilêkî derdikeve. Ew dibine gotin û yek dirjêne. Ji ber wê yekê min gelek helbest ew kirine bes Ji xwe wa gul şanivîsandiye. Gul şanivîsandî way berî ez bêjim jî dibê mêvana te helbestvan e jî. Erê me bihîstibû ji bo wilo min xwest ana bêje. Bi xwe ez dixwazim ku mêvanê min bê ez karibim çi jê bistînim wek malûma û înformasyon ez jê distînim Mehmûd Abdallah Kolo ew jî birê min e ê min got ana li vir û 635 kîlometre dûrî me yî dibê Mesaul xeyr lekum cemî'an we şukren li cihûdîkum fî xidmet seqafe el kurdiya ji xwe spasdar e birû jî ez ê a wî dawî bixwînim piştî ez nema dixwînim Programa te gelekî xweş dest xweş be birayê ezîz spas ji te re mala te ava û Ehmed Barîn jî êvar baş fermo ke em helbestekê gudarî bikin. Helbesta min ez dixwazim destpêka wê berî helbestê ez bêjim Çiyayê Kurdistanê hêz û rûmeta me ne her car. Her şewreşekî pişta xwe daye çiyakî ji wan a. Şewreşa Agirî, Şewreşa Berzanî, Şewreşa PKK hemû di çiyayê Kurdistanê de çêbûne. Û ez vê helbesta xwe jî kê diyarî her kesî ji gelê me ê ku li ser xaka Kurdistanê mana û berxwedana xwe dikin. Ê ku bi devê tifingê dikin, ê ku bi qelemê dikin, ê ku bi birçî û şeperzebûna xwe û penaberiya xwe dikin. Ez dixwazim vê helbesta xwe ez ji we re ew bikim, pêşkêş bikim. Ez bi hestê we ji dijminê xwe re dibêjim, ez li vir im. Ez li vir im di çavê te de wek agir im. Li ser singa te sîpan im. Ez ji lat im, ez ji lat im, ji kevir im. Ez li vir im. Ez im roj im. Ez im roj im, ez tîrêj im. Di dîroka xwe de ji mêj im. Wê rojek bê bêguman im. Te ji welatê xwe bavêjim. Ez li vir im. Xortên hêja keçên delal. Bi hezar salan ez her hema. Şikaniyê tê ava zelal li te jehr e, li te jehr e li min zemzem e. Ez li vir im. Şoreşker im li hember te me. Tîra sor im dilê te me. Tim û tim ber çavê te me. Şeva tarî li xewna te me. Ez li vir im. Warê min e ez bernadim. Çem û kanî ji xwîna min in. Li binê axê, li binê erdê 1000 salan hestiyê bav û kalê min in. Ez li vir im. Di çavê te de wek agir im. Ez Agirî me, ez Cûdî me, ez Bagok im, ez Berzan im, ez Jilat im, ez Jilat im, ez ji kevir im. Tu ji kevir î û tu agir î di çavê dijmin de, em jî agir in di çavê dijmin de. Spas ji te re. Spas xweş. Xweş bû. Ji xwe tu tu li ser koka, tu li ser tu agirî jî axivî, tu li ser sîpanê jî axivî bi xwe. Spas Ez bi dikim. xwe koka me, ez ji agirî me, ji sîpanê me tiştekî gelekî xweş e. Te hestê me bilind kir. Tu bi kurdî tenê dinivîsî yan erebî jî? Wala min bi erebî ez bêhtir bi kurdî dinivîsênim. Helbesteke min li ser Efrînê ew êşa Efrînê ji ber ku ez zanim gelek ji gelê me yê Efrînê belkî bi kurdî nizanibin. Min vê di ewê de weşand Facebook de hê berî çend sal e. Ev ne ji Efrînê tenê re ye îro vê ce serê Kaniyê re ye ji Kobanê re ye. أنا لا أبكي لأجلك عفرين الحبيبة بل أبكي على الإنسانية التي تموت في اليوم ألف مرة أبكي على الوجدان الذي ترك أرضنا إلى فضاء بلا نهاية أنا لا أبكي لأجلك عفرين الحبيبة بل أبكي على الوعود التي لم توفى بها أبكي على الآمال التي تحطمت تحت أقدام الجندرمة وحاملي رايات السوداء أنا لا أبكي لأب... لأجلك يا عفرين الحبيبة بل أبكي على شعوب تحكم عليها بالإعدام في محاكم حقوق الإنسان أنا أبكي على عالم صم بكم عم لا يسمع نداء المظلومين ولا يرى دماء الأبرياء أنا لا أبكي لأجلك عفرين الحبيبة بل أبكي على طهارتك التي تلوثت بالأيدي القذرة على تحت الأعلام الحمراء أبكي على الضمير الذي لم يبقى منها سوى أرقام على صفقات تجارة الأسلحة واستملاك البترول أنا لا أبكي لأجلك عفرين الحبيبة بل أبكي على الأجيال القادمة التي ستعيش على أرض انتهت في غدها العدالة والأمان أنا أبكي لأجلك عفرين الحبيبة كما بكيت على حلبجة على برزان على كركوك على شنغال على وطني كردستان أبكي على الآلاف من شبابنا الذي استشهدوا على قمم الجبال أنا أبكي. Fî eynî dumuû we fî qelbîl îman bi îradeti şe'bî ellezî lem teqdi aleyhî eyy quwwetin mehma kan. Her bijî rast e çavê me timî hêsira dibarînin ser van hemû tiştê te gotin lê bi vîn û îrada miletê me wê Xwedê çê ku em ê bi ser kevin çare tinî yanî çima ev nerîna min e ve ya nerîna min e nû kurd gelekî zehmetî xwarin nerîna û nerîna min jî a nerîna min î a taybet gi Xwedê jî dadvan e û êdî bes yanî êdî bes hew yanî giha dawiya xwe yanî sitemkarî giya dawî. Rasta Kurda li ber xwe daye ne bi sedê sala bi hezarê sala û dijminê me bi hemû awayî hewl dane ku vî gelî ji ser rûyê erdê rakin ku xilas bikin hema em xilas nabin. Weke gotineke tirka heye û me bi şewtênin jî em ê ji xweliya xwe careke dî kat bikin. Bi rêdana Xwedê, bi rêdana Xwedê nikarin me em hene, em hebûn û em hene û mê hebin jî. Û em ê kelemê çavê wan bin û wek te di helbesta xwe digot em ê agirê di çavê wan de bin. Can Yûsif dibê Raî, Birûs Kurdo dibê her bijî. Birêz Bedîa ji bo helbesta te yî xweş û hêja. Ciwanê Sîno jî ew jî dibê her bijî xanima hêja. Arjîn dibê Allah rew'a el-hurriya lil-şe'b el-kurdî. Osman Ebdilbaqî dibê her bijî ana ez karim bêjim em em ê xeleka xwe bi dawî bikin ez ê gotina tê gotina xwe dawî bêje piştî wê ez ê Wallah Can Can Yusuf ji xwe hevalê min e ez jî wer hîn hevalê mî leşgeriyê ye ew jî li Swêd e dibê lazim ekter min heleqa me'a dêfek dêftek ji xwe min ê wilo gotiba Can ez dixwazim Ez bi wê re ja ne dema bê de pêşeroja nêzîk de xelek nî belkî ez jî mir bi mêvana re derbas be em li ser penda ez jê bipirsim wa ana got di sid pend li cem me heyî wê çaxê ku wê nas kiriba wê di sid pendê din li vê pirtûka min zêde baya hema bana 3600 êm wê nas nedikir bi rêdana Xwedê wê mêvanan bi carek din jî Ez ji xwe gava gijina kurd gava gi derdikeve dil cem me dibên çi pîreka serpêhatî yanî wilo zanayê pêşketî belkî niza gotina pîrek ku ev jê aciz dibin dê wilo tê gotin yanî etî jin jin li cem me li gunda heta li bajara jî em kêr bi cî tînin Jinên me yî kurd gavak derdikevin û wilo tişta wilo xweşik ji hevdû derdixin û zanin wilo tab derziyê vekin. Dît ev jî heye. Tab derziyê xweşik vedikin. Vana gelkê rêzgirtinê didin wan û wê carek din jî mêvanan bi Mehmûd Abdallah Kolo dinivîsîne لا يوجد عالم حر لا يوجد حقوق إنسان لا يوجد شيء اسمه الديمقراطية لا يوجد شيء في هذا العالم سوى لغة المصالح راستش و آنها بدیعا jî gava go ez digirîm el ser çi digirîm li ser ev tiştênê êgi ev navana danîne û bi derewan Can Yusuf dibê behr min el ma'rifa li ser te dibêje. Şilêr Şilêr Kolo biraziya min li welat e, li gund e. Şilêr eger tu bi yan bavê te bi ji xwe ez maçî çavê we dikim çi tu bi çi bavê te bi. Ji vir heta gundê Çiradî ya Ebûciradê ez ê gotina dawî ka bine bê Bedîa Xan çi ji me re dibêje ji bo xatirê ez ji wê gotinkê bêjim. û em xatir ji temaşevana bixwazin. Fermo ke. Gelekî spas Kekê Elî. Ez gelekî kêfxweş bûm ku ez beşdarî vê programa te bûm. Û tu zanê yanî destpêkê jî wextê te got cih de yanî weke bi qebûlan bû. Besê min dixwest ez hinekî weke agahdarî bidime hev ji ber ku pirs gelek pirsê ew hebûn. Min nedixwest ez ji ber xwe ve bêjim. Min dixwest weke bê cihê ew ê bê ji ber ku weke niha hinek reqem hatin û belkî tam ne weke ew ê bû, ne weke min nivîsandibû. Ez bawer im jinê Kurd gelekî. pêşketîna, gelekî jî kê zîrek û jêhatîne heke derfet ji ware hebe. Çi li vir bê, çi li Kurdistanê bê û ez hêvîdar im ku ew jin xwe nedine paş. Yanî ew cesaret hebe. Ez wextê tevlî vê ew ê bûm 100% ji min re hinekî ew bû. Cara pêşiya ez dikevime programeke zindî de. Xwe bidine pêş. Ya dilê xwe bêjin, netirsin û fêt nekin. Ez vê li kesê dibêjim. Heke her kes karibê ya rastî û ya dilê xwe bêjê, belkî wextek bê dinya jî were guhertin. Ez gelekî spasî dikim. Ez spasiya weqa komentarê ku hatine jî dikim û înşela ez ew hêviya ku we dikir ji vê programê, ew program ji xwe ew hêvî bi cih bûbê û şeveke xweş ji hem ji te re û hem ji temaşevan û yê ku beşdarî programê bûn bi ewê xwe re ez gelekî spas dikim. Sax be berê dibêjin dibêjin yek heye bi sedî û sed heye bi yekî ye. Gava ku dibêjin yek û sed ew yek çi jin çi mêr. Ji xwe kurda berê gotiye şêre şêre çi jin e çi mêr e. Bi xwe jî şêre gava ku jina kurd berî gişî berî li ser vê xelekê biaxivin gava ku jina kurd meh bi meh alîkariyê dide hev û bûye 33 salê wê û a 30 salê wê û a zêdeyî 20 salê wê ku ji derva welatê xwe ye. Ew zarokê xwe hemû ji derve ne û bi xwe ge em bi rengê bi rengê berjewendiyê biaxivin, bi rengê meslehê em bipeyivin gelî temaşevanan. Bi rengê meslehê yek kar bêje ez ez zarokê xwe, neviyê xwe, torinê xwe hemû em ji derve ne. Yani çî min ji welatkarê qut bike tu bixwaze a yani bera mere wilo eşkerî bitî dibîne dibê dînê Xwedê eşkereyî. Mere biaxiv. Karî yek wilo biaxive lê gava yek dilî wî nikaribe ji wî welatê me yî ku dûman jê tê şewitî ye. Xwe qut bike çi jin bi çi mêr bi bi sedîne û cudahî tê tune bi carekê re û divê em piştgirtiyê ji kesên wilo re bikin bi çi hawî bi piştgirtî em karin bikin Elmanya jî em karin bikin li Nêmsa jî em karin bikin li Nêrwêc jî em karin bikin li Fransa jî em karin bikin çilo em karin bikin ne em herin û em bibin endam di komela wan de na em jî li welatan e em jî karin tiştnî wilo bikin bi vî rengî û ew bi deverekê alîkarîkê bikin û ev bi deverekê alîkarîkê û wê Xwedê çêk yanî em karibin wilo kesê xwe ji ber ku me perîşanî dîtî gelekî yani rewşa me baş bû lê di 95 de bavê me hat girtin bi wê sedema xelkên menî ê ecnebî ê ecanibê ê Hesekê di sala ma tevî partiya wî jî alîkarî dikir Bi me re meh bi meh lê li gorî derfetê xwe alîkarî dikir. Partiyê me jî mane li ser ew li ser alîkariyê me ne. Me gelekî perîşanî û îşkence dît. Ez bê ez nerîna min de ha gelekî me dît. Me û min romanek xwe jî de nivîsandî li ser wê îşkencê hemû min nivîsandiye. Ji bo wilo gavage yek îşkencê dibîne ez gelekî pê dêşim pêtir ji ber ku min dîtiye. Min dîtiye û ez zanim bê ke ew êş çilo ye û belengazî çilo ye û feqîrî çilo ye. Ji bo wilo xwezî ke em karibin alî ke miletê xwe bikin kirin ne bi dev û dil. Ê ke em li Ewropa ne dev û dil ji me re nabe. Dev, dil ji me re nabe. Divê bêrîk jî di dest bavêje bêrîkê û esil ew e ke me re bixesire. Çi xesaret wek anha Bedîa Xan got, 20 euro, 30 euro, 10 euro xeyo ne weqe 10 euro ge em giş ê li Ewropa 10 euro bidin em ê welatê xwe bikin bihuşt. Bikin bihuşt ez veya dibêjim û ez zanim wiloyê jî ji ber ku em gelek in. Lê xuya yê qedera me yî ku Kurd em di tiştekî di heta niha em negiyane hev bihêvîne ku em di tiştna de bigên hev. Ji ber vî hawî di kanala xwe de heya niha ez li ser siyasetê ez neaxivîme ji ber ku ana em 36 in em digên çelî em ser siyasetê biaxiv na wele ge em bavên em. Ê gidavêje dera xelk gelek lê gudarî dikin. Lê em siyasetê dibiaxivin, em li hev nakin, em ê çi dibiaxivin, tiştê ku em karibin tê li hev bikin. Em wê karî bihêlin ji partiya re. Belê lê em ê bihêlin ji wan re ji bo wilo mala Xwedê ava xera kirine Xwedê çêke. Di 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 dawiyê de Nisrîn dibê çi? Dibê bes mû kil şî il masarî il şî il muhim il mehebbê û il atif baş e xwa me Nisrîn xwa min e. Mane ge hezkirin û atif tune bi alîkarî jî tune. Mane ez wilo me ev şîrove kir. Ji xwe dil bi ser kesên welat de yî ji bo wilo yek dide. Gava ge dil neşewite. Ma ge tî dibê dibê dil lê dixi ziman dilive kurd dibêjin. Gava gi dil lê nexe, ziman jî nalive û alîkarî jî nabe. Taybet ev e. Ji bo ê ji derve ji ê hindir hez dikin ji ber ku nas dikin ew ê nê hindir bê ê hindir ê ji derve re ê ji derve em bê welat in. Ji ber ku welat ne tenê ax e, mirov welat. Ev jî heye. Di dawiya xeleka xwe de ez spasîk taybet didim Bedîa Haco ku ev vexwendina me erê kir û hat û şîrove kir li ser vê komelên wan a ê giborî jî û ê wê nih çêbibe û ez serkeftinê ji projeya wanî a nû dixwazim çêvedana Haco ez bi hêvî min ku bi ser keve û bi rengekî gelekî fireh bi ser keve. Mehmûd jî dibêje hezkirina dila dana desta yanî ji ber ku dil hez dike dest dide. Rast e. Ji xwe ev mebesta me ye ji vî hawî. Ez spasiya we dikim wek malbat ê ku hûn ê ku ku hûn di vê komelê de ne. Xwe hez nek ji vê gotinê. Yanî ê ku ku hûn di vê komelê de ne. Ez nizanim belkî malbat giş ne tê de bin lê ê me spasiya min û silava min silavên min ji wan Kesên ku di vê komelê de ne û ku alîkar in hûn ev grûpa we gelekî spasiya we dikim ku hûn vî tiştî dikin ji miletê me re û ji miletê xwe re jî û û bi dilkî xweş û bi dilkî fire û ez bi hêvî me projeyê we hemû jî bi ser kevin û ji te re jî şeva te ma xweş Gulşa û ji temaşevana re jî û ji ji Bedîa Xan re jî şeva we hemû ma xweş. Ya te jî me nexweş û ya temaşevana hemû ka. Ez jî gelekî spas dikim. Şeva we. Sax, spas.